warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír alhamdulillah añárar youth ókkol beggún aram asó bóliyore, alhamdulillah muiyó aram así. Toi macállah beca beci kúci lager, endilla uggwá program añárar youth or bútore, añárar Rohingya community r bútore kessú youth ókkole nizor future ore báfiyore, nizor koumolla bóliyore, nizor koumottún ki una asé de inore research goríyore tuliyore nelat diyan beca beci ekkán kúcir hotá. Ar aziyar program wa zibá niki uggwá refugee law r uore uggwá training soille de, training ibár mazé kessú añárar youth ókkole winner óiye, ze taráre niki mor torfóttun, dilor torfóttun dase mubarakbad diya zar. Toi ekkán mehénnot goríle be result nili aiyé de. Toi macállah, añárar koum prai dase 10 lak foijjonto añára refugee, ere Bangladecor mazé refugee óiyi, refugee óiyi de añárattu bout bar, só hát bar foijjonto refugee ówa foijjé. Onora beggúne to history zano. Toi refugee ówa foijjé de hás goríyore añárattún proper education no accíl, bála buzóiya no accíl, koumore sóuli fare de héndilla elómdar, héndilla dure báfi fare de héndilla elómdar no accíl. Te alhamdulillah, añára ya dinottú dine zobana loiyóre keéngoríyore hañi loi hañi milai fariyum hoóde yiánore báfiyore sinta goríyore añárar youth ókkole mehénnot gorí zar, yián beca beci cúkuriya. Ar añára refugee boinní de, refugee boinní de añárar ekkán dhákor decót mazé ziyán niki Bangladec. Tóile añárattún ere kessú kaida kanun, cora coriyot asé, iín loiyóre añárattún sola foribó. Tóile iín loiyóre solite añárattún foóila cúruttu hás goríyore añárar koumor bútore elómdar hom hísafe fottí ezzone honó kaida kanun no buzé, cora coriyot no buzé, endinore añára zetará buzír itaráttun oinno ezzonore zanai donnán beci dorhar. Tóile ya onora zetará niki training ibá uiththó, refugee law hoóde ibá ki? Beggúne macállah training faiyó, prai 200-250 foijjonto fuain uiththé buli hoór. Kintu 106 zon na naki hozon winner óiye buli hoór. Te alhamdulillah, onorattún zimma asé de ehón, añárar community ere honó beggún honó ek blockor manúic no, bibinno blockor manúic asé. Te onorattún zimma asé de ehón, añárar blockot, añárar community manúic ókkolore keéngoríyore protect gorí fari. Ziín niki kaida kanunor ulda ze honókiye goré, híinore dekídde ói tákile yían añár zimma noó hoiyóre fissá nozaigóiyore, hom az hom muké fari, habos holom loi fari, zeéne fari héene añárattún dase yíanolla matonnán zoruri. Kiyá? Añára refugee, añára refugee, añárar yiántu mastor Siras báiye zikir goijjé. Añára aijjó honó refugee hoiyóre recognize no gorí añárare. Toi refugee óile be kessú refugeer dase law, kessú hók, right ókkol fade. Refugee hoóde íba onora beggúne zano, oinno oinno bibinno decót, Europe country, America country, endilla bibinno dec ókkolot mazé refugee ókkole óde zendilla citizenship faiyé de decítta manúic ókkol asé, POW de asé, ítarar zendilla right asé, ítara endilla right fa. Tóile añára aziyare no faidde kiyólla buli hoilé añára register goijjá refugee no óiyi de etolla. Toi tobuyó alhamdulillah añárar Bangladece añárare zeddúr fare eddúr fottí ek saidottún aziya añárare fonná foribólla buliyóre honókkan bañdá no der. Tóile añárare medical facilities ottú ki raikké, subida raikké, endilla bibinno zagat zodi acá zaba gorá foredde ói tákile añára acá zaba gorí farir. CAC ttu permission loiyóre ba, noóile block or headmaster ttu permission loiyóre ba, endilla añára acá zaba gorí farir. Tóile alhamdulillah, añára zettó refugee óiyi, añárattún zeddúr kanun, eriyar kanun asé, kanun ibáre follow gorá foribó. Añárar koumoré yó keéngoríyóre añára protect goríyum, yiánoré yó fúañti fúañti sinta gorá foribó. Yá, añárar koume becícca koum, nobuzé de koum hísafe kanun hoóde ki cis yíanoré sinta gorí nozane de, yá kanunot mazé ki hoiyé de yíanoré furussaf nozane de tálla bóliyóre, yá onorá sók añçái de sailé añárar koumor bútore duwá lawyer, héndilla officially uggúa lawyer héndilla boinne de nái. Yá añáráre Bormát mazé, Borma azad óiye de yar baade 1962 lóti, Bócok Mujid asé, Ne Win asé, ki goríyóre, ana tin goríyóre añáráre de asé hókottún yáloti marum gorí diyé. Tóile onorá híyottu lóti añára hókottú marum óiye azi añára e foijjonto refugee life ot foijjonto foóñici giyói. Yá foijjonto zodi añára zodi seton no ói de ói tákile, añárar aibó de ziín niki future generation asé, onorár cóñço gura bái boináin ziín niki uçédde asé, itarár hálot yáttun aró bottor ói zaibói. Ere añára refugee life hoilé yáttun aró honó ar miserable life ar nái. Tóile tobú alhamdulillah, Allar cúkur, Allaye solar cúkuriya. Añárar ziyán niki Bangladece zeddúr fare eddúr modot gorér, ar UN or torfóttun zeddúr fare eddúr modot gorér. Tóile beca beci cúkuriya. Añárattún kintu e life yíanottún neiliyóre keéngoríyóre añára abbar nizor decót mazé establish ói fariyum, hoódde cis yíanoré matát mazé raká foribó sob somoi. Yíanor uore mehénnot gorí zaa foribó. Añárar uçédde bái aindóre óite, onorár fúañijja ókkolóre óite, beggúnoré buzá foribó. Cisannán. Añárattún ki ham gorá forer, añára ehón hoddúror hálotot así, añárattú muúmikká zaibolla, muúmikká añárar full right faibólla añárattú ki ham gorá forer hoódde cis yíanoré añárattún yíanor uore mehénnot gorí zaa foribó. Toi aññí honó lamba hotá hoitó nosair. Toi kiyá onorá beggún macállah beggún buzó de ere bútore, buzó de ere bútore de tálla bóliyóre aziya onorár kimoti cómottún cómo nelaiyóre uggúa programot attend óiyóre nizor koumolla has goríyum én hoiyóre laimmó de. Toi onorá yó beggún fottí uggúa báiyain añárar future or leader ókkol. Tóile leader bonite koumolla ham goitté kessú ethics ókkol asé. Íinoré onoráttu follow gorá foribó, híin motafek sola foribó. Toi tuñí uggúa bála leader, community r uggúa bála héndilla gonsong boni faribá de. Tóile cúde fonná foron no, yíanoré nizor real life or mazé apply goronnán beca beci zoruri. Fonnár mazé tuñí ek lombor, dui lombor, tin lombor fonnán yían honó héddur habiliyoti no. Fonná foijjó de híinoré abbar nizor real life or mazé añárar koumolla, koumor fáidalla bóliyóre, mehénnot goríyóre, yíanoré apply goríyóre, yíanor fáida loi aní donnán yían beca beci zoruri de. Toi acá gorír onorá beggúne, onorár moksod Allaye fura gorók, añárar Rohingya community r moksod ziyán asé yían beggúnore fura gorók. Mor torfóttun honó lamba hotá hoitó mone nohór. Toi mui onorálla beca beci dua gorómor. Toi añárálla yó dua goríba, zedukkún community r decór bútore ók, decór, Bangladecót ók, decór baire ók, zetará niki community lla sóiyi dile jane has gorér, itarálla has goríyóre dua goríba, criticize nogoríba, nize héddur gorín ze báiyain de gorér, nize héddur gorín né, yíano saá foribó. Mane, añárattún dase zeddúr fare héddur añárar community re basai loonnán. Mane, aziya aite aite añára foila dase decót uggúa fiça háilam, yar uggúa hár fiça. Tóile iínottún beggúnottún basite añáráttu hon torika loiyóre sola foredde, cis yían. Yárbaade añárálla cíye ehón de asé ze decót así, yíanot mazé hon torika loiyóre solilé añáráre mani ki ador goríbou. Mane ze dece niki host community asé, decótta maincé óite, decór government óite, keéne añáráre ador goríbou, añára keéne entú ijjotor sáñte wafes nizor decót zaigói fariyúm. Yíanor uore fikir goríre fottí ekzonottún zimma asé báiyain. Tóile ere honó aziya leader uiththé de híba íba goríbou de, añár honó zimma nái, endilla no. Añára zettót beggún doriyat bácir ehón, fottí ekzonottún zimma asé de, aññí uggúa leader, aññí uggúa koumor de asé zimmadar. Añáttúno furafuri hók asé nizor koumoré zeddúr fare héddúr sóiyi rasta dahái dónnan. Tóile endilla goríyore mone gorá foribóu. Toi incáallah añára mone gorí fari endilla no ze incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.